Hayatınızda kimseye anlatmadığınız sırlarınız var mı? Belki de zihninizin bir köşesinde sakladığınız, kimseyle paylaşmaya cesaret edemediğiniz düşünceler. Belki bir hedef, belki geçmişte yaşadığınız bir travma, belki de kimsenin bilmesini istemediğiniz bir zayıflık. İnsan doğası gereği paylaşmayı sever. Sevincimizi, üzüntümüzü, hayallerimizi ya da korkularımızı başkalarıyla paylaştığımızda kendimizi daha iyi hissedeceğimizi düşünürüz. Ancak gerçek şu ki bazı şeyler yalnızca size ait olmalı. Çünkü her paylaşım düşündüğünüzden daha büyük bir etkiye ve bazen de geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Hayatınızda kimseye söylememeniz gereken şeyler. Paylaşmanın doğamızın bir parçası olduğunu biliyoruz. Ancak her bilgi, her duygu ya da her sır paylaşılmak için uygun değildir. Çünkü yanlış bir zamanda, yanlış bir kişiye anlatılan bir sır bir silaha dönüşebilir. İşte tam da bu yüzden bazen sessizlik ve gizlilik en büyük gücünüz olur. Hayatınızın bazı anlarında bu gücü kullanmak sizi hem dış dünyanın etkilerinden korur hem de iç huzurunuzu sağlamlaştırır. Tarihteki büyük filozoflar bu konuda bize değerli dersler verir. Stoacı düşüncenin öncülerinden Marcus Aurelius, kendi ruhunun efendisi olmayı öğrenmeden başkalarının kölesi olursun derken yalnızca duygularımızı değil, sırlarımızı da kasteder. Çünkü paylaştığınız her sır başkalarının eline bir koz olarak geçer. Sizi anlamalarını beklediğiniz insanlar bazen bu bilgiyi kullanarak sizi yaralayabilir ya da manipüle edebilir. Belki farkında değilsiniz ama bu durum hayatınızda kaç kez yaşandı? Bir an durup düşünün. Daha önce kimlere en özel sırlarınızı anlattınız? Bunları her zaman güvendiğiniz kişilere mi paylaştınız? Yoksa anlık bir rahatlama hissiyle başkalarına da açıldınız mı? Sonrasında ne oldu? Sırlarınızı paylaşmanın size gerçekten faydası oldu mu? Yoksa daha büyük sorunlara mı yol açtı? İşte tam da bu yüzden bazı şeylerin yalnızca size ait kalması gerektiğini anlamalıyız. Çünkü paylaştığımız her bilgi aslında kontrolümüzü kaybettiğimiz bir alan yaratır. Hedeflerimizi düşünelim. Diyelim ki büyük bir planınız var. Bir iş kurmak, önemli bir projeyi tamamlamak ya da hayatınızı değiştirecek bir adım atmak istiyorsunuz. Bu hedeflerinizi herkese anlattığınızda ne olur? Birçok insan size destek olmayacaktır. Bazıları alay eder, bazıları ise başaramayacağınızı ima ederek moralinizi bozar. Hatta bazıları sizi kıskanıp başarınızı engellemeye çalışabilir. Bu noktada hedeflerinizi paylaşmanın aslında motivasyonunuzu tükettiğini fark edersiniz. Çünkü beynimiz bir hedefimizi anlattığımızda bunu gerçekleştirmişiz gibi bir rahatlama hissine kapılır ve bu da harekete geçme gücümüzü azaltır. Zayıflıklarınızı paylaşmak da aynı derecede risklidir. Hepimiz insanız ve zayıf yönlerimiz var. Ancak bunları herkesle paylaşmak bazen sizin aleyhinize sonuçlanabilir. Empati beklediğiniz kişiler bu bilgiyi size karşı kullanabilir. Bir tartışmada ya da zor bir durumda sizin açığınız olarak gördükleri bu zayıflıkları dile getirebilirler. Bu hem o kişiye olan güveninizi sarsar hem de kendinizi daha savunmasız hissetmenize yol açar. İşte bu yüzden zayıflıklarınızı kiminle paylaştığınız konusunda dikkatli olmalısınız. Peki, neden bu kadar paylaşma ihtiyacı duyuyoruz? Bunun arkasında yatan neden genellikle bir onaylanma ihtiyacıdır. İnsanlar kendilerini başkalarına anlatarak bir şekilde kabul görmeyi, desteklenmeyi ya da anlaşılmayı umarlar. Ancak bu onaylanma ihtiyacını yanlış kişilerle gidermeye çalışmak uzun vadede daha büyük hayal kırıklıklarına neden olabilir. Sırlarınıza sahip çıkmak yalnızca bir tercih değil, aynı zamanda bir karakter meselesidir. Hayatta bazı şeylerin yalnızca sizinle kalması gerektiğini anlamak, olgunlaşmanın ve kendine olan güvenin en önemli işaretlerinden biridir. Bu videoda kimseye söylememeniz gereken bazı önemli şeylerden bahsedeceğiz. Bu bilgiler yalnızca sizi korumakla kalmayacak, aynı zamanda hayata dair çok önemli bir farkındalık kazandıracak. Unutmayın, sessizlik bir zayıflık değil, aksine büyük bir gücün işaretidir. Hayatınızın bazı alanlarını kendinize saklamak yalnızca sizi daha güçlü kılmaz, aynı zamanda özgürlüğünüzü de korur. Şimdi gelin birlikte bu önemli konuyu derinlemesine inceleyelim ve hayatımızda sessizliğin ne kadar değerli bir yer tuttuğunu keşfedelim. Çünkü bazen söylememek çok daha güçlü bir eylemdir. 1. Kendi zayıflıklarınız. Herkese anlatmanın gizli tehlikesi. Hepimiz insanız ve zayıf yönlerimiz var. Bu, hayatın doğal bir gerçeği. Ancak bu zayıflıkları kimlerle paylaştığınız, sizin ne kadar güçlü görüneceğinizi ya da ne kadar savunmasız kalacağınızı belirler. Modern dünyada, insanlar empati ve anlayış bekleyerek zayıflıklarını başkalarına anlatmaya daha meyilli hale geldi. Ama ya bu paylaşımlar düşündüğünüzden daha fazla zarara yol açıyorsa? Marcus Aurelius,
Kendi gücünün sınırlarını bilen insan, zayıflıklarının esiri olmaz demiştir. Bu, yalnızca fiziksel ya da zihinsel sınırlarımızı değil, aynı zamanda duygusal açıdan kendimizi nasıl ifade ettiğimizi de kapsar. Zayıflıklarınızı herkesle paylaşmak, onları bir başkasının eline teslim etmektir. Çünkü her zayıflık aynı zamanda sizin savunmasız bir noktanızı temsil eder ve yanlış kişiyle paylaşıldığında bu bilgi bir gün aleyhinize kullanılabilir. Bir düşünün, en son ne zaman zayıf yönlerinizi birine açtınız? Belki bir arkadaşınıza, belki bir iş arkadaşınıza ya da bir aile üyesine. O an kendinizi rahatlamış hissetmiş olabilirsiniz. Ancak bu bilgi ne kadar güvenli bir şekilde saklandı? O kişi bir tartışmada ya da zor bir durumda bu bilgiyi size karşı kullandı mı? İşte bu yüzden zayıflıklarınızı paylaşırken dikkatli olmanız gerekir. Çünkü bu bilgi yalnızca sizinle kalması gerektiği kadar kişiseldir. Örneğin iş hayatında zayıf yönlerinizi açığa çıkarmanın ne kadar tehlikeli olabileceğini düşünelim. Bir toplantıda bir projeyi teslim etmekte zorlandığınızı söylemek, bir iş arkadaşınıza karşı açık vermek anlamına gelebilir. O kişi bu bilgiyi kullanarak sizin üzerinize çıkmaya çalışabilir. Bir tartışmada ya da kriz anında bu zayıflığı size karşı kullanabilir. Bunun sonucunda hem profesyonel anlamda hem de kişisel anlamda zedelenebilirsiniz. Zayıflıklarınızı doğru zamanda, doğru kişilerle paylaşmak stratejik bir karar olmalıdır. Çünkü her insan sırlarınızı taşıyacak kadar güvenilir değildir. Stoacı felsefe burada devreye girer ve güçlü bir duruşun nasıl korunması gerektiğini öğretir. Epiktetos, kendi kusurlarını kabul etmek erdemdir. Ancak bunları başkalarının önünde sergilemek zayıflıktır derken, aslında bu durumu mükemmel bir şekilde özetlemiştir. Kusurlarınız yalnızca sizin kontrolünüzde olduğu sürece bir tehlike arz etmez. Ancak onları kontrolsüz bir şekilde paylaştığınızda kontrol sizden çıkar ve başkalarının eline geçer. Bir başka örnek daha verelim. Yakın bir arkadaşınıza, geçmişte yaptığınız bir hatadan ya da kendinizde gördüğünüz bir eksiklikten bahsettiniz. Bu kişi sizi dinlerken size destek verebilir, hatta size çözüm önerileri sunabilir. Ancak bir gün bu arkadaşınızla ilişkiniz bozulursa ne olur? Bu bilgi bir anda size karşı kullanılabilecek bir koza dönüşebilir. Ve belki de bu durum size en çok güvendiğiniz insanlardan biri tarafından zarar görmenin acısını yaşatır. Zayıflıklarımızı paylaşmanın bir diğer tehlikesi de başkalarının bizimle ilgili algısını değiştirme riskidir. İnsanlar çoğu zaman güçlü ve kendine güvenen bireylere hayranlık duyarlar. Ancak zayıflıklarınızı paylaştığınızda bu algıyı istemeden değiştirebilirsiniz. Bu, insanların size karşı olan yaklaşımını etkileyebilir ve hatta saygınlığınızı zedeleyebilir. Bu yüzden zayıflıklarınızı paylaşma konusunda her zaman dikkatli olmalısınız. Peki, bu paylaşım ihtiyacı nereden geliyor? Çoğu zaman duygusal bir yükten kurtulmak ya da kendimizi anlaşılmış hissetmek için bu yolu seçeriz. Ancak bu duygu anlık bir rahatlama sağlar. Uzun vadede ise daha büyük bir yük haline gelebilir. Zayıflıklarınızı paylaşmadan önce kendinize şu soruyu sormalısınız. Bu kişi bu bilgiyi gerçekten hak ediyor mu? Bu bilgiyi benim iyiliğim için mi saklayacak, yoksa bir gün bana karşı mı kullanacak? Eğer bu sorulara kesin bir şekilde güvenle cevap veremiyorsanız, o bilgiyi kendinize saklamak en doğru seçimdir. Zayıflıklarınızı paylaşma alışkanlığınızı gözden geçirmek, hem kendinizi korumanız hem de özgüveninizi artırmanız için önemlidir. Unutmayın, herkes sizin hikayenizi hak etmiyor. Sessizliğiniz, zayıflığınızın değil, bilincinizin bir işaretidir. Ve bu bilinci koruyarak hayatta hem daha güçlü hem de daha özgür bir birey olabilirsiniz. Zayıflıklarınızı kiminle paylaştığınız kadar, kimlerle paylaşmadığınız da sizin kim olduğunuzu belirler. 2. Başarı planlarınız, sessizliğin gücü ve hedeflerinizin korunması. Hayatta herkesin bir hedefi vardır. Kimi daha iyi bir kariyer ister, kimi kendi işini kurmayı hayal eder, kimi ise kişisel gelişim yolunda önemli bir adım atmayı planlar. Ancak bu hedefleri gerçekleştirme yolunda yapılan en büyük hatalardan biri onları herkese anlatmaktır. Çünkü planlarınızı açıklamak düşündüğünüzden daha büyük bir tehlike barındırır. Bir an için düşünün, hayatınızda gerçekten heyecanlandığınız bir proje ya da hedef belirlediniz. İlk yaptığınız şey ne oldu? Muhtemelen bu heyecanı yakın çevrenizle paylaşmak istediniz. Onlara planlarınızı anlatırken bir enerji hissettiniz değil mi? Peki o an kendinizi neden bu kadar rahatlamış hissettiniz? Çünkü beyniniz bu hedefi gerçekleştirmiş gibi bir sinyal gönderdi. Psikoloji bu durumu illüzyonel tamamlanma olarak adlandırır. Hedeflerinizi anlattığınızda bu eylem beyninizde sanki o hedefi gerçekleştirmişsiniz gibi bir rahatlama yaratır. Bu durum
motivasyonunuzu düşürebilir ve harekete geçme enerjinizi azaltabilir. Ancak sorun yalnızca bu değil. Hedeflerinizi herkese anlattığınızda çevrenizdeki insanlar bu bilgiyi farklı şekillerde yorumlayabilir. Kimi sizi destekler, kimi ise planlarınızı eleştirir. Bu eleştiriler bazen yapıcı olmak yerine moralinizi bozabilir. Daha da kötüsü, bazı insanlar kıskançlıkla yaklaşarak planlarınızı sabote etmeye çalışabilir. Hedeflerinizi paylaşırken düşündüğünüz şey, genellikle çevrenizden destek almak olsa da sonuçlar tam tersi olabilir. Bir örnek üzerinden gidelim. Yeni bir iş kurmak istediğinizi düşünelim. Bu fikri bir arkadaşınıza anlattınız. Sizden daha fazla deneyime sahip olduğunu düşünen bu kişi projenizi eleştirmeye başlar. Size bunun imkansız olduğunu, piyasada böyle bir fikrin tutmayacağını ya da bu işe başlamanızın çok riskli olduğunu söyler. Bu eleştiriler sizin motivasyonunuzu kırabilir ve özgüveninizi zedeleyebilir. Halbuki bu planınızı kimseye anlatmadan kendi kendinize adım adım ilerleseydiniz, belki de çoktan hedefinize ulaşmış olacaktınız. Stoacılar bu konuda da bize önemli bir ders verir. Epiktetos, başladığın işi tamamlayana kadar sessiz kal. Çünkü fikirlerin ancak harekete geçtiğinde değer kazanır, diyerek planlarınızı gizli tutmanın önemine dikkat çeker. Stoacı bakış açısına göre bir hedefe ulaşmanın en güçlü yolu ona odaklanmak ve çevresel etkileri en aza indirmektir. Çünkü dış dünyadan gelen yorumlar motivasyonunuzu ve odağınızı dağıtarak sizi hedeften uzaklaştırabilir. Başarı planlarınızı paylaşmamanın bir diğer avantajı da planlarınızın üzerindeki kontrolü tamamen sizde tutmaktır. Hedeflerinizi anlattığınızda bu hedef artık yalnızca sizin değil, onu duyan herkesin yorumlarına açık hale gelir. Bu da planınızın saflığını ve netliğini kaybetmesine neden olabilir. Hedeflerinizi gizli tutarak yalnızca kendi vizyonunuza odaklanabilir ve bu hedefi gerçekleştirmek için gereken enerjiyi koruyabilirsiniz. Bir başka örnekle devam edelim. Üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenciyi düşünelim. Bu öğrenci çevresine sürekli hangi konulara çalıştığını, hangi puanı hedeflediğini ve hangi üniversiteyi istediğini anlatıyor. Çevresindeki insanlar iyi niyetle ya da kıskançlıkla bu hedefe dair yorumlar yapmaya başlıyor. Bazıları hedefin gerçekçi olmadığını söylerken, bazıları ise sürekli eleştiriyor. Bu durum öğrencinin moralini bozarak motivasyonunu düşürebilir. Halbuki sessizce çalışmaya devam etseydi, hem dış dünyanın etkilerinden korunmuş olacak, hem de kendi içindeki potansiyele daha fazla odaklanabilecekti. Burada önemli olan hedeflerinizi paylaşmamanın yalnızca bir korunma yöntemi değil, aynı zamanda bir odaklanma stratejisi olduğunu anlamaktır. Hedefleriniz sizin enerjinizdir ve bu enerjiyi yanlış yerlere harcamamak, başarıya giden yolda en büyük avantajınızdır. Planlarınızı anlattığınızda bu enerji farklı yönlere dağılır. Ancak planlarınızı kendinize sakladığınızda bu enerji tamamen sizin kontrolünüzde kalır. Sonuç olarak başarı planlarınızı paylaşmadan önce 2 kez düşünmelisiniz. Hedeflerinizi anlatmak size kısa vadeli bir rahatlama sağlasa da uzun vadede bu hedefe ulaşmanızı zorlaştırabilir. Unutmayın, sessizlik hedeflerinizi korumak için bir zayıflık değil, aksine bir stratejidir. Hayatınızdaki en büyük başarılar sessizce büyüyen hedeflerden gelir ve bu hedefler doğru zamanda doğru şekilde ortaya çıkarıldığında hem sizi hem de çevrenizi şaşırtacak kadar güçlü olabilir. 3. Başkalarına dair güvensizliğiniz, sessiz kalmanın inceliği. Hayatta insanlarla kurduğumuz ilişkiler ne kadar güçlü olursa olsun zaman zaman güvensizlik hissi kaçınılmazdır. Bir arkadaşınıza, bir iş arkadaşınıza ya da bir aile üyenize karşı güvensizlik hissettiğiniz anlar olmuştur. Peki bu duyguları ifade ettiğinizde neler olur? Çoğu zaman rahatlamış hissettiğinizi düşünseniz de bu tür bir paylaşımın sonuçları beklediğinizden daha karmaşık olabilir. Çünkü güvensizliği ifade etmek bir yandan ilişkilerinizi zedelerken diğer yandan sizin kırılganlığınızı açığa çıkarabilir. Güvensizlik insan doğasının bir parçasıdır. Ancak bu duyguyu nasıl yönettiğiniz ilişkilerinizin kaderini belirler. Stoacı düşünce burada devreye girer ve bize bu tür duyguların kontrol altında tutulması gerektiğini hatırlatır. Marcus Aurelius, başkalarının ne yaptığını değil senin ne hissettiğini kontrol et der. Bu, güvensizlik gibi duyguların ifade edilmeden önce içsel olarak işlenmesi gerektiğine işaret eder. Çünkü güvensizliğinizi açıkça dile getirmek, karşınızdaki insanın size karşı savunmaya geçmesine neden olabilir. Bir düşünün, daha önce birine karşı duyduğunuz güvensizliği ifade ettiğinizde neler yaşadınız? Belki bu kişi size güvence vermeye çalıştı ama söylediklerinizin etkisi uzun süre zihninde kaldı. Belki de aranızdaki ilişki bu duygunun ifade edilmesiyle zarar gördü. Çünkü insanlar kendilerine duyulan güvensizliği nadiren unuturlar.
Bu durum aranızdaki bağın zayıflamasına ve ilişkinin bir daha eski haline dönememesine neden olabilir. Örneğin iş ortamında bir yöneticiniz ya da iş arkadaşınıza karşı güvensizlik hissettiğinizi düşünelim. Bu duyguyu dile getirdiğinizde karşınızdaki kişi sizinle daha mesafeli bir ilişki kurmaya başlayabilir. Çünkü insanlar kendilerine güvenilmediğini hissettiklerinde sizinle işbirliği yapma konusunda daha temkinli davranır. Bu, iş ilişkilerinizin zarar görmesine ve hatta uzun vadede profesyonel itibarınızın zedelenmesine yol açabilir. Halbuki bu tür duygularınızı kendinize saklasaydınız ve bu durumu içsel bir şekilde yönetmeye çalışsaydınız, hem ilişkinizi hem de pozisyonunuzu koruyabilirdiniz. Bir başka örnek olarak, yakın bir arkadaşınıza duyduğunuz güvensizliği dile getirdiğinizi hayal edin. Örneğin arkadaşınızın bazı davranışlarının samimiyetsiz olduğunu düşündünüz ve bunu ona söylediniz. Bu paylaşım, ilişkinizin dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Çünkü arkadaşınız, sizin güveninizi geri kazanmak için çaba göstermek yerine size karşı mesafeli bir tutum sergileyebilir. Güvensizliğinizi dile getirdiğinizde çoğu zaman karşınızdaki kişinin size güvenini de kaybetmiş olursunuz. Peki, güvensizliğinizi ifade etmeden nasıl yönetebilirsiniz? Stoacılar, duyguları kontrol etmenin ve dışa vurumlarını sınırlandırmanın gücüne inanır. Epiktetos, seni rahatsız eden şey başkalarının davranışı değil, bu davranışa verdiğin tepkidir, der. Güvensizliğinizi ifade etmek yerine bu duygunun kaynağını anlamaya çalışabilirsiniz. Karşınızdaki kişiyi suçlamak yerine kendi algılarınızı ve beklentilerinizi sorgulamak bu tür durumlarda daha sağlıklı sonuçlar doğurabilir. Güvensizliğinizi yönetmenin bir diğer yolu da bu duyguyu bir fırsata dönüştürmektir. Güvensizlik hissettiğiniz kişiyle ilgili daha fazla bilgi edinmek, bu duygunun neden oluştuğunu anlamak için bir başlangıç olabilir. Örneğin, bir iş arkadaşınıza karşı güvensiz hissediyorsanız, onunla daha fazla iletişim kurarak bu durumu düzeltebilirsiniz. Bu süreç hem ilişkinizi güçlendirebilir hem de güvensizliğinizi yönetmenizi sağlayabilir. Sonuç olarak, başkalarına dair güvensizliğinizi ifade etmek yerine bu duyguyu anlamaya ve yönetmeye çalışmalısınız. Güvensizlik, doğru yönetildiğinde ilişkilerinizi güçlendirmek için bir fırsat olabilir. Ancak yanlış ifade edildiğinde geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir. Sessiz kalmak, bazen bu tür duyguların kontrol altına alınmasında en etkili yöntemdir. Unutmayın, sessizlik her zaman bir zayıflık değil, bir stratejidir. Ve bu stratejiyi uyguladığınızda hem kendi iç huzurunuzu korur hem de ilişkilerinizde daha sağlam bir temel oluşturabilirsiniz. 4. Kişisel travmalarınız, paylaşmanın riskleri ve sessizliğin gücü. Hepimizin hayatında zor zamanlardan geçtiği anlar olmuştur. Belki de geçmişte yaşadığınız bir kayıp, hayal kırıklığı ya da büyük bir hata sizi derinden etkilemiştir. Bu tür travmatik anılar, insanın ruhunda derin yaralar bırakır. Ancak bu yaraları iyileştirmek adına yaptığımız ilk şey genellikle yanlış olur. Herkese anlatmak. Peki, bu paylaşımlar gerçekten sizi iyileştiriyor mu? Yoksa daha fazla zarar mı veriyor? Travmalarınızı paylaşmak, kendinizi daha iyi hissettirecekmiş gibi görünse de, bu durum aslında düşündüğünüzden çok daha karmaşık. Kendi içsel sancılarınızı başkalarına açmak bazen size destek yerine yargı getirir. İnsanlar iyi niyetle dinlese bile söylediklerinizi her zaman sizin gibi anlayamazlar. Dahası bu tür kişisel bilgileri açığa çıkardığınızda kendinizi daha savunmasız bir konuma yerleştirirsiniz. İşte bu nedenle kişisel travmalarınızı paylaşmadan önce 2 kez düşünmek hem ruhsal hem de sosyal sağlığınız açısından önemlidir. Marcus Aurelius, kendi acını başkalarının ellerine teslim etme, onu nasıl taşıyacağını yalnızca sen bilirsin, diyerek travmaların kontrol altında tutulmasının önemine dikkat çeker. Çünkü travmalarınızı anlattığınızda bu bilgiler artık sizin kontrolünüzden çıkar. Bu noktada kendinizi açtığınız kişilerin empati kuracağını varsayabilirsiniz. Ancak durum her zaman böyle olmaz. Hatta bu bilgiler yanlış kişilerle paylaşıldığında size karşı bir silaha dönüşebilir. Bir düşünün. Daha önce yaşadığınız bir zor anıyı bir arkadaşınıza ya da bir tanıdığınıza anlattığınızda neler oldu? Belki bu kişi size destek olmaya çalıştı, ancak söylediklerinizin ağırlığını anlamadı. Ya da daha kötüsü, bu bilgiyi sizin rızanız olmadan başkalarıyla paylaştı. Sonuç, kendinizi daha da yalnız ve yanlış anlaşılmış hissettiniz. Travmalarınızı paylaşmak, bazen sizi iyileştirmek yerine daha fazla zarar verebilir. Çünkü her insan bu tür bilgileri taşımak için uygun bir yer değildir. Özellikle sosyal çevrede yaşanan bu tür durumlar oldukça sık görülür. Örneğin, çocukluk travmalarınızı bir iş arkadaşınıza anlatmayı düşünün. Bu kişi ilk başta size anlayışlı davranabilir. Ancak aranızdaki ilişki değiştiğinde ya da bir tartışma yaşandığında bu bilgiyi size karşı kullanabilir.
Dahası bu tür paylaşımlar profesyonel imajınızı da olumsuz etkileyebilir. İnsanlar duygusal olarak kırılgan olduğunuzu düşünerek size karşı daha az saygı gösterebilir ya da sizi zayıf biri olarak algılayabilir. Bir diğer örnek romantik ilişkilerde yaşanır. Partnerinize geçmişte yaşadığınız bir travmayı anlattığınızda bu bilginin ilişkinizde nasıl bir rol oynayacağını tahmin edemezsiniz. İlişkiniz iyi gittiği sürece bu bir sorun olmayabilir. Ancak bir ayrılık ya da büyük bir tartışma sonrasında bu bilgi karşınıza çıkabilir. Partneriniz bu bilgiyi size karşı bir koz olarak kullanabilir ya da bu travmanız üzerinden sizi daha fazla incitebilir. Travmalarınızı paylaşmanın getirdiği riskleri özellikle bu tür yakın ilişkilerde göz ardı etmemeniz gerekir. Peki, travmalarınızı paylaşmadan nasıl iyileşebilirsiniz? Stoacılar, bu tür acıların paylaşılmasından ziyade içsel olarak işlenmesi gerektiğini savunur. Epiktetos, başkalarından medet ummak yerine kendi ruhunu iyileştirme gücüne sahipsin der. Bu, yaşadığınız travmayı anlamaya, kabul etmeye ve onunla barışmaya odaklanmayı ifade eder. Travmalarınızı iyileştirmek için başkalarının onayına ya da desteğine ihtiyaç duymak yerine kendi içsel gücünüzle bu süreci yönetmeye çalışmalısınız. Elbette bu durum tüm travmaların tamamen sessiz kalması gerektiği anlamına gelmez. Gerçekten anlayışlı ve destekleyici bir profesyonel ya da güvendiğiniz bir kişiyle konuşmak iyileşme sürecinin bir parçası olabilir. Ancak burada kritik olan nokta bu bilgiyi paylaşacağınız kişiyi dikkatle seçmektir. Her insan sizin yükünüzü taşıyabilecek kadar güçlü değildir. Sonuç olarak kişisel travmalarınızı paylaşmadan önce bu bilginin nereye gideceğini ve nasıl bir sonuç doğuracağını iyice düşünmelisiniz. Travmalarınızı paylaşmak bazen bir rahatlama hissi yaratabilir, ancak bu his geçicidir. Daha kalıcı bir çözüm için kendi içsel kaynaklarınıza yönelmek en doğrusudur. Unutmayın, sessizlik bazı durumlarda en güçlü korunma aracıdır ve travmalarınız yalnızca sizin kontrolünüzde olduğu sürece size zarar veremez. Bu sessiz gücü kullanarak hem kendinizi koruyabilir hem de hayatınıza daha güçlü bir şekilde devam edebilirsiniz. 5. Gelecek korkularınız. Kaygılarınızı anlatmanın gizli bedeli. Hepimiz geleceğe dair kaygılar taşırız. Belirsizliklerle dolu bir dünyada yarın ne olacağını bilmemek bizi endişelendirir. Bazen bu korkular içimizde büyür, kimi zaman ise çevremizle paylaşmak isteriz. Ancak gelecek korkularınızı herkese anlatmanın düşündüğünüzden daha fazla zararı olabilir. Çünkü bu tür kaygıları paylaşmak size çözüm sunmaktan çok başkalarının gözünde zayıf görünmenize ve kendinize olan güveninizin daha da azalmasına neden olabilir. Gelecek korkuları, insanın kontrol edemediği durumlara karşı hissettiği doğal bir tepkidir. Ancak bu korkular başkalarına anlatıldığında çoğu zaman yapıcı bir destek yerine yanlış anlaşılma ya da küçümsenme ile sonuçlanabilir. Marcus Aurelius, gelecekte ne olacağından korkma çünkü şimdiye odaklanmamak en büyük kayıptır diyerek korkuların dile getirilmesinden çok onlarla nasıl başa çıkılması gerektiğini öğütler. Gelecek hakkında duyduğunuz endişeleri başkalarına aktarmak bu korkuları büyütüp sizi daha savunmasız hale getirebilir. Bir düşünün, en son ne zaman gelecekle ilgili bir korkunuzu birine anlattınız? Belki finansal bir endişenizi, sağlığınıza dair bir korkunuzu ya da kişisel bir hedefinize ulaşamama kaygınızı paylaştınız. Karşınızdaki kişi sizi dinledi mi? Yoksa bu endişeyi küçümseyip göz ardı mı etti? İnsanlar çoğu zaman başkalarının korkularını ciddiye almaz. Bu da sizi yalnız ve anlaşılmamış hissettirir. Dahası bu tür bir paylaşım karşınızdaki kişinin size olan saygısını azaltabilir. Çünkü insanlar genellikle korkularını kontrol altında tutabilen bireylere hayranlık duyar. Örneğin iş yerinde gelecekle ilgili korkularınızı bir iş arkadaşınıza anlattığınızı düşünelim. Yeni bir projede başarısız olmaktan korktuğunuzu ya da terfi alamayacağınızı dile getirdiniz. Bu paylaşım o an sizi rahatlatabilir. Ancak karşınızdaki kişi bu bilgiyi başkalarına anlatabilir ya da sizin profesyonel yeteneklerinizden şüphe etmeye başlayabilir. Böyle bir durumda kaygılarınızı dile getirmenin size kazandırdığı hiçbir şey olmaz. Tam tersine bu durum size zarar verebilir. Gelecek korkularınızı paylaşmanın bir diğer tehlikesi, bu korkuların çevrenizde daha büyük bir kaygı atmosferi yaratmasıdır. Örneğin, aile üyelerinizle finansal bir krizden korktuğunuzu paylaştığınızda, bu durum onları da endişelendirebilir. Kendi korkularınızı yönetemediğiniz için sevdiklerinize de bu korkuları yüklersiniz. Bu, yalnızca onların huzurunu bozmakla kalmaz, aynı zamanda size olan güvenlerini de sarsabilir. Halbuki bu korkularınızı içsel bir şekilde çözmeye çalışmak, hem sizin hem de çevrenizdekilerin daha huzurlu olmasını sağlar.
Stoacılar, korkuların paylaşılmadan önce anlamlandırılması gerektiğini savunur. Epiktetos, kontrol edemediğin şeyler için üzülmek, kendi huzuruna ihanet etmektir der. Gelecek korkuları, kontrol edemediğiniz unsurlarla ilgili olduğu için bu korkulara odaklanmak yerine onları yönetmenin yollarını bulmalısınız. Korkularınızı paylaşmak, bu endişeleri çözmek yerine yalnızca büyütebilir ve başkalarının size karşı olan algısını değiştirebilir. Peki, korkularınızı paylaşmadan bu duygularla nasıl başa çıkabilirsiniz? İlk adım, bu korkuların altında yatan nedenleri anlamaktır. Geleceğe dair bir kaygı hissettiğinizde bunun gerçekten bir tehdit olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Örneğin, finansal bir sorun yaşayacağınızdan korkuyorsanız, bu korkunun kaynağını analiz ederek somut bir eylem planı oluşturabilirsiniz. Bu süreçte korkularınızı yalnızca gerçekten güvendiğiniz ve size rehberlik edebilecek kişilerle paylaşmanız önemlidir. Ayrıca geleceğe odaklanmak yerine bugüne odaklanmak kaygılarınızı hafifletebilir. Geleceğin belirsizliği yalnızca zihninizde büyüyen bir olgudur. Ancak şu an yaptığınız şeyler geleceğinizi şekillendirebilir. Stoacı Amor Fati, kaderini sev felsefesi, kontrol edemediğiniz durumlara odaklanmak yerine kontrol edebildiklerinize odaklanmanızı önerir. Bu bakış açısı, gelecekle ilgili korkularınızı daha sağlıklı bir şekilde yönetmenizi sağlar. Sonuç olarak, gelecekle ilgili korkularınızı paylaşmadan önce bu duyguların nasıl bir etki yaratacağını düşünmelisiniz. Korkularınızı kontrol altına almak, onları başkalarına açmaktan daha güçlü bir adımdır. Unutmayın, korkularınız sizin zayıflığınız değil, potansiyel olarak sizi harekete geçirebilecek bir motivasyon kaynağıdır. Sessizlik, bu motivasyonu korumanın ve korkularınızı yönetmenin en etkili yoludur. Çünkü geleceğin belirsizliği karşısında sessiz bir güçle durabilmek, gerçek cesaretin işaretidir. Sonuç, sessizliğin gücüyle hayatınızı koruyun. Hayatta bazı şeyler vardır ki sadece sizinle kalmalıdır. Çünkü bu sırlar yalnızca size ait olan bir güç kaynağıdır. Bugün konuştuklarımız yalnızca sırlarınızı paylaşmaktan kaçınmanız gerektiğini değil, aynı zamanda sessizliğin hayatınızdaki önemini anlamanızı da hedefliyor. Marcus Aurelius'un dediği gibi, sessizlik hem gücün hem de kontrolün işaretidir. Paylaştığınız her sır, her duygu, her korku bir noktada sizin üzerinizde bir yük haline gelebilir. Ancak bunları kendinize sakladığınızda özgürlüğünüzü ve kontrolünüzü korursunuz. Zayıflıklarınızı anlatmak, başkalarının size nasıl davranacağını belirler. Başarı planlarınızı paylaşmak, motivasyonunuzu düşürebilir ya da hedeflerinizi baltalayacak eleştirilere maruz kalmanıza yol açabilir. Güvensizliklerinizi dile getirmek, ilişkilerinize zarar verebilir. Travmalarınızı paylaşmak, sizi daha da savunmasız bırakabilir. Gelecek korkularınızı anlatmak ise, hem kendinizi hem de çevrenizdekileri gereksiz bir endişe döngüsüne sokabilir. Tüm bunlar, insan doğasının bir parçası olsa da kontrol altında tutulması gereken duygulardır. Sessiz kalmak, sanıldığı gibi zayıflık değil, bir stratejidir. Sessizlik, size hem zaman kazandırır hem de olaylara daha net bir perspektifle bakma fırsatı sunar. Kendi sırlarınızı koruduğunuzda, hayatınızdaki kontrol tamamen sizin elinizde olur. Başkalarının sizin hakkınızda bildiği her bilgi bir manipülasyon aracı haline gelebilir. Ancak sessiz kaldığınızda bu güç yalnızca size ait olur. İnsanlar sizin ne düşündüğünüzü, ne planladığınızı ya da hangi korkularla yüzleştiğinizi bilmediğinde sizi kontrol etmeleri de imkansız hale gelir. Peki bu sessizliği nasıl bir güç kaynağına dönüştürebilirsiniz? İlk adım hayatınızdaki hangi bilgilerin yalnızca size ait olması gerektiğini belirlemektir. Kendinize şu soruları sorun. Bu bilgiyi paylaşmak bana gerçekten bir şey kazandıracak mı? Paylaştığımda ne gibi riskler doğabilir? Bu bilgi bir gün aleyhime kullanılabilir mi? Bu sorulara verdiğiniz yanıtlar, sessizliğinizi koruma gerekliliğini daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Sessizlik, aynı zamanda içsel bir dönüşümün kapılarını aralar. Travmalarınızla yüzleşmek, hedeflerinizi gerçekleştirmek ve korkularınızı aşmak için başkalarına ihtiyaç duymazsınız. Tüm bu süreçleri kendi içinizde çalışarak kendinizi daha güçlü bir birey haline getirebilirsiniz. Stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi, dış dünyayı değiştiremezsin ama kendi iç dünyanı değiştirebilirsin. İşte bu nedenle sessizliğinizle kendi içsel dünyanızı inşa etme gücüne sahipsiniz. Elbette bu durum hiç kimseyle hiçbir şey paylaşmamanız gerektiği anlamına gelmez. Güvendiğiniz, sizi anlayabilecek ve destekleyebilecek doğru insanlarla bazı sırlarınızı paylaşmak faydalı olabilir. Ancak burada kritik nokta bu insanları dikkatle seçmektir. Her insan sizin sırlarınızı taşıyabilecek kadar güçlü değildir. Bu nedenle
Sırlarınızı paylaştığınız kişilerin güvenilir olduğundan emin olmalısınız. Son olarak, sessizliğin yalnızca bir korunma yöntemi olmadığını, aynı zamanda bir özgürlük biçimi olduğunu unutmayın. Hayatınızda başkalarına bağımlı olmadan kendi gücünüzle ilerlemek gerçek özgürlüğün ta kendisidir. Kontrolünüzde olan her bilgi, her duygu ve her sır sizin hayatınızı şekillendirme gücünüzü artırır. Sessizlik bu gücü korumanın ve kendinizi başkalarının müdahalelerinden uzak tutmanın en etkili yoludur. Unutmayın, hayatınızdaki bazı şeyler yalnızca sizinle kalmalıdır. Zayıflıklarınızı, planlarınızı, güvensizliklerinizi, travmalarınızı ve korkularınızı doğru kişilerle bile paylaşmadan önce düşünmelisiniz. Çünkü bu bilgiler yalnızca sizinle kaldığında bir koruma kalkanına dönüşür. Sessizlik sizin en büyük silahınızdır ve bu silahı ne zaman kullanacağınızı bilmek hayatta en güçlü stratejilerden biridir. Şimdi size bir soru, hayatınızda hangi sırları yalnızca kendinize saklamanız gerektiğini düşünüyorsunuz? Kendinize dürüstçe cevap verin. Çünkü bu cevap sizi sessizliğin gücüne bir adım daha yaklaştıracaktır.